Gara-gara kecelakaan, kecelakaan. Direwangi anak samo lakinyo, Desilawati, 36 taun, warga Jalan KH Azhari 34 Ulu ini mendatangi SPKT Polresta Palembang guno ngaduke kejambretan yang dialaminyo. Korban sudah mengalami kejadian tersebut pas nganter anaknyo balik sekolah make becak, di mano waktu itu korban ditelepon lakinyo. Pas nak ngangkat HP-nyo, tibo-tibo langsung dirampas oleh duo pelaku make motor. Atas kejadian tersebut, korban yang berado di jero becak sempet teriak minta tolong, sehinggo warga ado yang sempet ngejer. Tapi sayangnyo pelaku dak berhasil ditangkap. Di Ulu Kamasan. Nah, kito tu nak ke mano? Nak balik. Dari mano? Dari sekolah Hijriah. Dari mano anak sekolah? Iya. Ini pas dijambret waktu tu kito lagi ngapo, yuk? Lagi nelpon. Lagi nelpon langsung tariknyo. Iya. Itu dalam becak, ya? Dalam becak. Wong berapo yang anu tu? Duo. Wong duo. Berapo ke total kerugian itu? 5 juta 200. Tarunannya, Pak. Itu sempat minta tolong nggak? Teriak minta tolong? Iya, minta tolong teriak. Untuk mantep dia, deh. Karena kan jauh posisi wong bawa motor ngebut kan. Oh, ngebut. Mak ini pengaduan korban ini bakal diproses lebih lanjut oleh petugas Satreskrim Polresta Palembang. Abidin Riwanto, PAL TV. Jadi nak kawin, tidak kawin.